Masung langgi damak ngaujarai basingna kappa uraga haraujai faklang marumda leptuna makhoi wakat putajai aina kapna koichat chatpa uraga penjai mahakna pamliba asi kari sunatte miyamna ngawi haiba aduni mahakna pamliba asi kari sunatte miyamna ngawi haiba aduni thijaroi nangbu narak jungle kayada thijaroi nangbu narak jungle kayada yurakhi khongda tingkhang tumbau kayana yurakhi khongda tingkhang tumbau kayana satle thibada nangbu chingtam satle thibada nangbu chingtam ngamdri phangba leimaidagi atia phawbada nungsi mayai kana aina lakchare he Allah ai lakchare he Allah nanga manaba kana laite ai lakchare nanga manaba kana laite ai lakchare thamoi maichak tamjage Allah da ayetpa pibiranu marup sing phongdoktana thamoi nungda thambana henadum potlum oirakle phongdoktana thamoida thambana henadum potlum oirakle kappa lawba tengthabatana tana thamoigi khonjin su tahallage atapa singda kappa lawba tengthabata natana thamoigi khonjin su tahallage atapa singda lairabadi khonjin su tahallage atapa singda thamoigi khonjin su tahallage atapa singda lairabadi khonjin su tahallage atapa singda lairabadi pangal thamoi nungi hapiranu maichak manilna lairabadi pangal thamoi nungi hapiranu maichak manilna wakat khonjelna hutchakhini makhul kaya bulbul nangki nachinda wakat khonjelna hutchakhini makhul kaya bulbul nangki nachinda nasung langgi damak isa masak khangdana nasung langgi damak isa masak khangdana thamoigi apamba phongamdana ware wakhalda aidi lamhelaba chinsina kari haikhiba thamoigi apamba phongamdana ware wakhalda aidi lamhelaba chinsina kari haikhiba kana gumbabu nungsirubana tambiramle aingonda khudol kaya kainabaki ahingda themjinbinaba kana leite kana gumbabu nungsirubana tambiramle aingonda khudol kaya kainabaki ahingda themjinbinaba kana leite piendaba nungaitaba phongdokchaba nattana maichak potlum puna kaina thangda maichak potlum puna kaina thangda thunglare jatrik ado nungsi lamdam makkada thunglare jatrik ado nungsi lamdam makkada leptana asum thirakpana thunglare aidi mahaki yumda leptana asum thirakpana thunglare aidi mahaki yumda lamang naruraba thamoisi aigi lamjing maira oirakle lamang naruraba thamoisi aigi lamjing maira oirakle ngasidi thamoi nunggi saktina yauhallakhi marukki sana sangai ngasidi thamoi nunggi saktina yauhallakhi marukki sana sangai hingna sargagi lekol changjare hingna sargagi lekol changjare aigumbana karamna phangli asigumba leirangi leinam aigumbana karamna phangli asigumba leirangi leinam yakai rakpagi nameba thaujanni nangi yakai rakpagi nameba thaujanni nangi nungsi chaina na kairaba thamoiga loinana nungsi chaina na kairaba thamoiga loinana chatliba jatrikna yaurabada nungsi sana sangai kayada harau mathoi karamgani ngamloi phongdokpa wahaina ujaramde aina khoidaba magi nungsi chenglaubu ujaramde aina khoidaba magi nungsi chenglaubu nungsi maichakna wahanki musabusu loibi tur thakta nungsi maichakna wahanki musabusu loibi tur thakta he thamoi laklaroi ahingsi thungnabagi amuk tungda he thamoi laklaroi ahingsi thungnabagi amuk tungda kajahauro harau mathoi ngasigi ahingda kajahauro harau mathoi ngasigi ahingda amuk chathari thoramsing chatnabibu kauthokhtuna amuk chathari thoramsing chatnabibu kauthokhtuna wangma lalakle niyom niti chatli akoi bada nungsi magi yumbu
चटली अकोइबदा नुंसी मागी युम्बु लेपली खराई थोंगालदा अमुक ngathai faklangda amuk chupchei thongjinbu amuk thamoi laipakpu laimaida amuk tauthari nungsi ichelda lepa leitana asum loibi chinglon kayagi aki tujung maraktagi ujarakliba ikok asi sianaduna kacharabani khuya khada nungsi magi sangaibu tawaf tawba asini pamjaba ayhaki pamjari mapu ngaujari aina ka abada yungawbana yusangda ngawbagum aina hek yobada lailagi khungang chuppi faklang amada amuk kok nonna kuntharubada mahaki khuyada habiraki onthokna mamai makok khangde nangse bibiranu nungsi khudol engonda habiraku momon minoka loinana nungsi maisa langle eidi othaba amuk phanglaroi eigi thamoi asi mahaki khuyada maina takludri fawba panthung yaudringeda khongaw naramki thamoi kanagumba amana eigi mitna takli nali kanagumbagi khongulbu itel teli eigi punsi warisi mathanna ta chenthari mitlu napomdagi pirang mariksi chenthari eigi pirang tangang laba eigi khajaida amata oina urakle naken tha yaning tha yaurakle leimai tak chenthariba pirangsi chatkhre thamoigi khonjen sarga fawba angakpani bikhamtraba mitki phibamsi ingangta ngangkhre phiji dagi kudang fawba taramloi mitlu dagi pirang mariksu nong manglamdrapati thamoigi atyada nungai tabagi pardabu yanchaba sana sangai ka abagi phongdokpani nungsiba konsinbadi pardabu nungsi khongchat ki chatnarolni konsin jaba phiji chiat na paijaba fajabagi wasak nungsi laimal palabanang nanthok jakhi gani phiji chiat paijo kari khungaw no he angaw banangi khungaw si hek thadok ida yaning thagi name bagi phijibu nakhut na paiba phangjariba kumon kayagi manungda thadok ke khalli mahaki phijibu amuk karigi aina hai mahaki phijibu paina thadok charuni amuk karigi hairakhi amuk momon minokka loinana ke mauna nungsi lamchatla natraga pangal pudok libra karigi pamloi koichat chatpa nungsi laiman pankrabada nungai ji apamba thungba singna tingkhang tumbawna yubada pothafam khangdre thamoi si hojikti mo sembire aibu mahakki nungsi mitengna phongdoklaki asumna pukningi apamba nibiraku toina aigi damak he lam moiba nangna amuk he na ngaujanaba nungsigi kalida ngauchat chatliba aisi